Cov nyob ua ke koom zej koom zos ces yeej paub lawm, tab sis tshuav cov nyob deb zoo siab hnub no kuv yuav muab tham ua kev lom zem, ua ib zaj sab sij huam tso rau saum YouTube rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau hnub no na. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom nkauj tsoom muam thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Zoo siab hnub no kuv yuav muab ib zaj sab sij huam coj los tham pub rau peb mloog ua kev lom zem nyob rau hnub no. Zaj sab sij huam no tshwm sim muaj tseeb tiag, muaj lub npe hais tias dim txoj kev tuag los lawm plaub zaug nkaus. Kuv yuav muab tham thaum pib rau thaum xaus rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau hnub no na. Xyoo 2015 ntawd, ces muaj ib yawg tub hluas hu ua Kab no muaj 23 24 xyoo lawm, yeej yuav poj niam tau muaj peb plaub xyoos, lub sij hawm uas muaj hnub nyoog li ntawm 20 xyoo, ces twb yuav poj niam lawm. Ces yuav tau poj niam twb muaj li ob tug me nyuam tej. Tus tub Kab no nyob rau lub zos Tsuas Luv nyob rau sab Xeev Khuam na. Ces lawv txawm mus ua teb nyob rau pob nram ib lub qaum zos Puab Thawj. Nyob rau nram lub qaum zos Puab Thawj ntawd mas pov thawj yeej nyob coob coob thiab tib neeg nyob ua teb coob coob kawg nkaus li. Cov tib neeg no lawv sib txeeb ua liaj ua teb, ua teb pob kws nyob rau sab Meej Qham uas zoo zoo ua pob kws nyob rau sab Xeev Khuam ntawd na. Ces cov teb no lawv yeej sib txeeb nrog pov thawj sib txeeb, tab sis mas lawv yeej xub mus ua lawm, ces yeej yog Kab lawv dais lawm. Tab sis tom qab uas tej teb ntawd zoo zoo ua pob kws, ua pob kws tau tau nqi tas zog li, ces thiaj ua rau cov pov thawj nyob rau ntawm lub zos ntawd lawv tuaj txeeb Hmoob cov teb uas yog Kab lawv cov teb ntawd. Cov teb ntawd mas nyob ze ze rau ntawm qaum zos Puab Thawj li 1 ki lus mev 2 ki lus mev ntawd xwb. Ho Kab lawv lub zos Tsua Luv ntawd mas nyob deb deb kawg nkaus nyob rau pob pem roob, nqis pem zos tuaj rau nram lawv thaj teb ntawd mas yeej yog li peb plaub xuab moos thiaj li mus txog rau nram teb. Ces lub sij hawm lawv mus ua tau teb pob kws, ua tau pob kws ntawd, ces tsheb yeej tuaj yuav pob kws nyob rau ntawm lawv tej teb ntawd txog ntua tib si thiab. Ces thiaj ua rau lawv sib txeeb tej teb pob kws ntawd. Ces Kab dim txoj kev tuag zaum ib ces yog zaum no na. Ces tom qab lawv mus sib txeeb cov pob kws ntawd nrog pov thawj sib txeeb, pov thawj tuaj txeeb lawv cov pob kws ces tej pob kws ces sib hais tsis sib haum sib cav tsis sib haum li. Ces muaj ib hnub lauj, muaj ib hnub ces Kab txawm mus ua teb ib leeg nyob rau nram teb xwb, mus txog ces pov thawj twb tuaj hom teb tag, twb tuaj nam ciam teb tag, dav dav li kaum tawm daj ntawd lawm. Ces thiaj ua rau Kab mus hais cov pov thawj ntawd thiab mus cem cov pov thawj ntawd. Ces nyob rau hnub ntawd ces Kab txawm mus ib leeg xwb, ho cov pov thawj ntawd ces lawv yeej tuaj muaj xya yim leej coob coob kawg nkaus li. Ces lawv sib cav tsis sib haum, sib hais tsis sib haum nrog cov pov thawj ntawd thiab Kab lawv sib cav tsis sib haum li ces Kab tib leeg xwb lauj. Ces ua rau cov pov thawj ntawd npau taws ces cov pov thawj ntawd thiaj li muab niag tub hluas Kab ntawd ntaus, muab Kab ntaus ces muab Kab ntaus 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 zoo li Kab twb tuag lawm. Ces Kab yeej tsis ua pa li na, pov thawj twb muab Kab ntaus, ces Kab yeej tsis ua pa li lauj. Ces pov thawj xav qhuas Kab tuag tiag tiag lauj. Ces pov thawj twb muab Kab coj mus pov rau pob nram qab teb, nqa pov rau nrad. Pov thawj yeej xav tias Kab tuag lawm tiag ntag. Ces lub sij hawm lawv sib cav sib ceg ntawd mas tseem yog li 8 moos 9 moos sawv ntxov ntawd xwb na. Ces lawv sib ntaus nyob rau thaum ntawd ces lawv twb muab Kab ntaus, ces xav qhuas Kab tuag lawv twb muab Kab nqa mus pov rau pob nram qab teb lawm. Ces twb yog 3 moos 4 moos yuav tsaus ntuj uas hnub qaij pob tim hauv roob lawm, Kab mam tsim los, Kab ntshav ncauj ntshav ntswg si lawm ho Kab mam tsim los ces Kab pw pob nram qab teb. Ces Kab mam li nkag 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 los rau pem tsev no, nkag los rau pem tsev no ces Kab mam li los ho haus dej tag ces so zoo li txoj sia ho loj me ntsis. Ces Kab mam li sawv los ua mov noj, ua mov noj tag ces Kab mam cia li los tsev, los txog pem tsev no ces twb tsaus ntuj lawm. Ces sawv ntxov tag kis ces lawv kuj rov qab mus nrhiav cov pov thawj ntawd hais thiab mus nplua cov pov thawj ntawd noj los yeej nrhiav tsis tau yeej tsis paub cov pob thawj rau qhov tias nyob rau ntawm lawv lub zos pob thawj ntawd ces pob thawj coob coob tas zog li thiab ces ho nrhiav tsis tau cov pob thawj ntawd, noog txog twg los tus twg tus tsis lees li lauj. Ces thiaj li ua rau Kab mag ntaus dawb ntaus do do li na. Ces Kab tuag zaum ib dim txoj kev tuag vim yog pob thawj ntaus na. Ces dhau los mus ntawd nyob rau xyoo tom qab, ces Kab lawv txawm los mus ua teb nyob rau pob pem lawv lub zos toj siab uas yog zos Tsuas Lug ntawd lawm. Lawv los mus ua teb nyob rau pem ces xyoo ntawd ces yog ib xyoo uas lawv mus luaj ib thaj teb uas loj loj thiab muaj hav zoov hav ntoo loj kawg nkaus nyob rau pem lawv lub zos Tsuas Lug uas yog zos toj siab pem. Xyoo ntawd lawv txawm mus luaj ib thaj teb nyob rau pem ces Kab dim txoj kev tuag zaum ob ces yog pem daim teb pem thiab na. Lawv mus luaj thaj teb ntawd, ces lawv mus luaj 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 ces txawm muaj ib tsob nyuag ntoo loj tsawv luaj nkaus lub nyuag thoob dub uas kwv kwv dej uas nyob pem toj siab me zog ncauj kawm ntawd. Ces nyob rau ntawm tsob ntoo ntawd ces txawm muaj ib nyuag ceg qhuav loj loj luaj nkaus ncej puab nyob rau puag saum ntsis khuam nyob rau saud, yeej qhuav qhuav dam khuam nyob rau saud lawm. Ces lawv twb mus luaj cov teb ntawd tag, Kab twb coj Kab pab niam tub coj mus luaj cov teb ntawd tag lawm. Ces tshuav tsob nyuag ntoo ntawd ces nyob rau hnub ntawd ces lawv txawm mus luaj teb, lawv txawm mus tsuav cov nyuag ceg ntoo ntawd na, tshuav cov ntoo loj uas nyob rau pem toj siab mas luaj teb tag mas koj yeej laib tsuav cov ceg ntoo na. Koj tsuav cov ceg ntoo tag tib si mas koj mam li tos qhuav ces hlawv. Koj luaj cov me hauv koj tsuav cov me tag ces koj mam li nqa taus thiab nqa cav mus ntov cov ntoo loj. Ces mam li mus tsuav nyob rau hnub ntawd ces Kab mus ntov cov ntoo loj ces Kab pab niam tub mam li nqa txuas mus tsuav cov nyuag ceg ntoo kom mus txo kom nws poob qis me ntsis lawm hnub hlawv thiaj kub na. Ces Kab txawm mus ntov tsob nyuag ntoo ntawd, ces nqa rab nyuag taus mus ntov ces Kab txawm tsis saib nyuag ceg qhuav nyob rau pob saum ntsis ntoo lauj. Ces Kab txawm mus ntov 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 ib nyuag pliag ntev tsawv muaj li 20 tawm nas this uas tsob ntoo ntawd twb yuav vau co co lawm. Ces thiaj ua rau niag ceg ntoo qhuav saud poob los teb Kab caj dab ua nws Kab cia li fob fob mov hauv av, Kab cia li pw nthi hauv av li lauj. Zaum no ces zoo nkaus Kab yeej tuag lawm tiag tiag li ntag. Ceg ntoo poob los ntaus Kab caj dab ces ho yog Kab ces yeej tsis hnov tes taw poob tag li lauj. Ces ua rau Kab pab niam tub ntshai ntshai thiab yeej xav tias Kab ces tuag tseeb tseeb zaum no li lauj, tuag tiag tiag li lauj. Ces Kab cov niam tub muab Kab tsa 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 muab Kab nqa los pov pem tsev no twb tus quaj los quaj, tus ntshai los ntshai, twb tsis muaj leej twg tham ib lo lus li lawm, xav tias Kab tuag lawm tiag tiag twb muab Kab nqa los tso pem tsev no tau muaj li ib xuab moos tawm na, Kab yeej tsis hnov li, tes taw poob tag ho yeej tsis ua pa li lauj. Ces Kab pab niam tub ces yeej ntshai ntshai, yeej xav tias tuag lawm ces yuav los hais kwv hais tij mus kwv tso, ces lawv twb nyob ib nyuag pliag ntev zog muaj li ob xuab moos ntawd na. Ces Kab mam li txham txham, ces Kab mam li rov qab hnov dua. Ces Kab pab niam tub mam li rov qab muab Kab tsa los ces Kab rov qab sawv los. Kab tias, Ua cas, ua li cas niag ceg ntoo ntawd poob los ntaus Kab, rau Kab yuav mus sab tas npaum li? Kab cas hais li ntawd thiab Kab pab niam tub mas ntshai li ntshai ho ntsej muag twb tuag tag, yeej tsis muaj leej twg hais ib lo lus li lauj. Ces mam li muab mov muab dej rau Kab haus thiab Kab noj tag lub sij hawm tav su ntawd ces lawv cia li los tsev lawm, lawv kuj tsis tsuav cov ceg ntoo ntawd, tshuav tsob nyuag ntoo lawv yeej tsis ntov li lawm. Ces twb tau ob peb hnub tom qab mam li mus ntov, ces Kab dim txoj kev tuag zaum ob ces yog ceg ntoo poob los ntaus caj dab na. Ho zaum peb Kab dim txoj kev tuag nyob rau zaum peb ntawd, ces nyob rau zaum ntawd ces Kab txawm nqa rab nyuag phom uas yog rab nyuag phom nkhaus taws, rab nyuag phom kej li Hmoob hais ntawd, txawm nqa rab nyuag phom kej mus yos hav zoov yuav mus tua nas rau tom ib co nyuag ziav nas nyob rau pob nram pob tsuas. Nyob pem toj siab mas yeej muaj muaj pob tsuas, tej lub pob tsuas loj loj muaj qhov zeb qhov tsua uas muaj muaj nas ntsooj ntawd. Ces Kab txawm mus rau tau ib co nyuag ziav nas nyob rau pob nram qhov tsua uas pob zeb loj loj nrad. Ces nyob rau hnub ntawd Kab npaj zoj zeeg mus xyuas ces nas kuj muab cov pob kws noj tag li lawm, cov pob kws uas Kab rau ziav nas ntawd. Ces Kab yeej npaj siab yuav mus nqa cuam koob mus cuab thiab mus tua cov nas ntawd lub sij hawm uas tsaus ntuj nqa phom yuav mus tua no ntag. Ces lub sij hawm 3 moos xwb, ces Kab yeej npaj zoj zeeg pais lawm. Ces Kab yeej npaj zoj zeeg pais yuav mus tua nas no ces Kab yeej cuab ntxov ntim ib qho mov thiab nqa cuab koob thiab nqa phom nqa teeb nyem tib si mus. Ces mus txog rau pob nram cov ziab nas nrad ces Kab kuj mus cuab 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 nas ib hmo ntawd, tua tau nas coob kawg thiab nyob rau hmo ntawd. Ces kaj ntug tag kis uas sawv ntxov tsees ntawd, ces Kab npaj zoj zeeg mus yawm cuam koob yuav los mus tsev. Ces Kab mus yawm yawm cuam koob txog rau pob tom ib phab nyuag pob zeb uas nqis ib qho nyuag siab tsawv thiab txij li qab nthab uas Hmoob hais qab nthab qab nthab ntawd. Nqis ntawd mam li mus yawm cov nyuag cuam koob nyob rau lub nyuag qhov zeb hauv. Ces Kab mus zaum ntawd ces Kab cia li mus txog rau ntawd, sawv ntxov mus txog rau ntawd ces Kab cia li npleem ko taw tib teg tib nplawg pob zeb ua Kab ploj ntais rau pog nram lub nyuag qab zeb uas koj tuaj pem no ntsia ces lub pob zeb ntawd mas yog ib lub pob zeb uas loj loj siab siab, tab sis mas koj nqis sab pem no rau sab nrad ces mam li tiaj tiaj nyob rau puag nrad. Ces Kab npleem ko taw saud ces Kab cia li nplawm phab pob zeb ntawd nrov ti nkaus pob nrad qhov nyuag uas qhov kab poob mas txij nkaus qab nthab ntawd xwb os, txij taub hau siab zog li koj ncav tes ntawd xwb. Tab sis lub sij hawm Kab poob mus rau hauv ces Kab ntog ib nyuag qho deb tsawv Kab tias li ntawm plaub tsib dag ntawd thiab ntag lauj. Rau qhov Kab poob mus ntsawm hauv ces Kab ntsawm taub hau ces Kab taub hau twb to tag ces Kab cia li ntog rau nrad ces ho yog Kab cia li zoo li tus neeg uas pais thiab lauj, Kab cia li tsis hnov li lauj. Ces twb lig lig twb muaj li ntawm 9 moos 10 moos lawm, ces nyob rau nram qhov Kab mus cuab nas nrad mas Hmoob kuj ua teb coob coob thiab ua teb ntau ntau kawg nkaus li. Ces mus txog rau ntawm Hmoob cov teb ntawd ces mam nce mus rau saum cov nyuag pob tsuas uas Kab mus cuab nas tua nas saud xwb. Ces nyob rau hnub ntawd ces Hmoob kuj mus ua teb nyob rau nrad thiab ces txawm muaj ib tug tub hluas uas muaj hnub nyoog li 17 18 xyoo ntawd uas nyiam nyiam tua nas tua noog thiab nyiam nyiam xuas phom tua noog ua si lub sij hawm uas mus ua liaj ua teb, nyiam nyiam yos hav zoov xav li Hmoob hais ntawd. Ces hnub ntawd cov kwv tij Hmoob ntawd lawv kuj mus ua teb nyob rau nrad ces lawv kuj mam mus txog rau nrad ces ua li cas nyob rau pem cov nyuag pob tsuas Kab mus tua nas pem nas noog mas niam quaj ntsuag qee quaj ntsho tsuam pem xwb. Ces yog tub hluas muaj 17 18 xyoo no yog txawm cia li nqa rab nyuag phom yuav mus nyas tua ob peb phom noog pem tso mam li los ua teb. Lub sij hawm ntawd ces tab tom yog lub sij hawm uas cog pob kws na, lub sij hawm uas hlawv teb tag uas cog pob kws ntawd. Ces yog tub hluas no txawm cia li mus nqa rab nyuag phom mus txog rau pem qab zeb pem ces mus xauj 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 nas xauj noog, cas pom ib lub cub tawg nyob rau tom qab zeb no tseem cig cig thiab pom lauj kaub tais diav thiab pom kawm nyob rau tom no tib si. Ua li cas ho tsis pom tus neeg ces yawg kuj xav tias ntshe yog tseem mus suav nas los yog mus dab tsi lawm xwb los yog mus hauj lwm dab tsi. Ua li cas yawg nyas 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 noog mus txog ntua rau tom phab nyuag pob zeb uas lub qab zeb loj loj tod. Ua li cas pom Kab pw tib pob tib tug yog taub hau to tag poob los tswm taub hau ces huab yauj, pob kub ntshav liab ploog ces yawg ceeb loj tsis loj lauj, yawg ceeb tib plhaws ua yawg ib ce tuag tag ho yawg mas ntshai tsis ntshai li ces yawg maj mam nyas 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 ua siab tawv tawv mus xauj ze ze seb yog ua cas tiag ces yawg kuj mus xauj kiag ze ze mus txog ntua ze ze uas khawm nkaus yawg Kab ntawd ib sab tej diaj ua li cas tib tug muag me xwb yeej tsis nti li ces ho yawg ntshai yawg tias zaum no yeej Kab tuag tiag tiag lauj, ntshai dhau ces yawg kuj cia li khiav los rau nram tsev no, los pem los rau nram uas lawv lub tsev teb no ces ib nyuag qho deb tsawv, koj los ceev nrooj ces li ntawm tsib rau nas this ntawd ho yog koj maj mam ces xya yim nas this 10 nas this tej ntawd xwb. Ces yawg tso ceev nrooj los txog nram no pig pig poog poog tib tug li fwm si lawm. Los txog rau nram no ces yawg mam li los hais rau yawg txiv nyob rau hnub ntawd thiab yawg niam lawv kuj tuaj ua teb nyob rau hnub ntawd tuaj cog pob kws nyob rau ntawm lawv thaj teb ntawd thiab. Ces lawv mam li hais rau yawg niag tub hluas muaj 17 18 xyoo ntawd mam li los hais rau nws txiv tias, Ua li cas mus tua nas tua noog txog pem qab zeb pem pom yawg Kab pw tib pob pem yeej tsis nti li os, xyov yog ua cas no ces yawg txiv kuj tias, Ob, dag los tiag, yog tiag ces kom pais saib no ces yawg kuj tias tiag tiag ntag. Yawg kuj coj yawg txiv pais saib yawg Kab pem, mus txog rau pem ces ho yog tiag los, Kab poob qab zeb Kab twb tsis nti os, xyov twb poob ntev lo lus os. Ces thaum ntawd ces twb yog 10 moos lawm lauj, twb yog 10 moos tav su lauj. Ces mam muab li Kab nqa nqa los txog rau pem Kab lub nyuag qhov cub uas Kab mus cuab nas tua nas pem ho, Kab yeej tsis nti, tes taw tuag tas ho muag mas tes taw poob tag zoo li niag tuag lawm yeej tsis ua pa li ho. Tej ntshav taub hau ces ho yog twb qhuav tas twb kub tas kov tas ntev ntev li lawm ces Kab yeej tsis tau hnov li ces ho los ntshai lawv xav tias Kab tuag tiag lauj, tsam txhaum plaub thiab, tsam lawv ho xav tias yog no yus muab Kab tua pov tseg nram hav zoov thiab no lauj no ces muab Kab nqa coj los pov rau, muab Kab mam nqa ev pem coj los pov rau nram tsev no. Los txog rau nram tsev muab Kab ev ev ncho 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 pem los txog nram tsev no ces ho, cas los txog nram tsev no Kab cia li rov qab txham txham rov qab hnov thiab os. Ces Kab mam li rua rua muag nti nti tib tug niag tsis muaj zog li ces ho mam muab dej rau Kab haus tag ces tos muaj ib xuab moos tawm tom qab twb yog 11 moos tawm ces ho yog Kab mam li hnov tseeb tseeb mam li sawv los nrog lawv tham ces Kab mam tias, nag hmo Kab tuaj tua nas nyob rau pem qab tsuas pem es tag kis sawv ntxov ntawd ces Kab yeej npaj los tsev lawm ces txawm mus suav nas nyob rau tom cov nyuag cuam koob tod twb npaj mus yawm cuam koob yuav los tsev no. Txawm mus txog tod tseem nplaws ko taw, nplaws taub hau pob zeb tod taub hau tawg tas thiab lauj. Ces Kab thiaj li tuag tau muaj tsib rau xuab moos los yog na, lub sij hawm sawv ntxov thaum nim no kaj ntug pom kev huv kiag 6 xuab moos los, 6 moos los yog 5 moos tawm 6 moos pom kev huv kiag ntawd ces Kab txawm mus yawm cuam koob ces Kab nplaws ko taw ces Kab cia li rho taub hau mus ntuj pob zeb ces Kab twb tuag muaj 11 moos 10 moos Kab mam hnov ces twb yog muaj tsib rau xuab moos ntawd thiab lauj. Ces Kab mam nrog lawv tham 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 ces nyob rau hmo ntawd ces Kab kuj cuab tau nas coob coob kawg nkaus thiab ces Kab kuj muab ob tug nyuag nas rau lawv ces Kab kuj mam maj mam nkag nkag tib tug nyuag taub hau los los ntshav pab nram lawv teb los txog pem tsev no ces mam li los tseev nas ua nas noj ces Kab dim txoj kev tuag zaum peb ces yog Kab poob qab zeb lawm. Ces tshuav zaum plaub kuv yuav muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog tom ntej no na. Dhau zaum peb los mus ntawd ces zaum plaub na, zaum plaub no yog ib zaum uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab yawg Kab no mas thiaj yog dim txoj kev tuag los lawm plaub zaug tiag tiag lawm. Yawg Kab no nyob rau ntawm lub zos Tsua Luv nyob rau sab xeev Xias Khuam, nyob rau lub moos Noom Hej ntawd na. Nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd ces lawv yeej paub txhua leej txhua tus yeej paub hais tias Kab dim txoj kev tuag los lawm plaub zaug nkaus tab sis mas tshuav lwm leej lwm tus nyob rau lwm lub zos tsis tau paub es kuv thiaj muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau hnub no. Ces Kab dim txoj kev tuag zaum plaub ces yog